Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus ayahanda pengasuh Pondok Pesantren Al-Karamah beserta seluruh dewan guru, wabil khusus yang ulun muliakan Muallim Khairi. Beliau salah satu paguruan ulun bahari waktu menghafal Al-Quran, tapi sampai ini gak ada hafal-hafal. Nah, Sidin Bahari menjaga akan hafalan. Alhamdulillah menghafal juz 28. Tapi sampai ini gak ada hafal-hafal lagi. Ya, alhamdulillah sawat juga toh berusaha menghafal tapi gak ada hafal juga. Ayo kan ada papa banyak dosa ni sernya. Alhamdulillah yang ulun muliakan hadirin hadirat sekalian, ampun maaf keadaan yang tidak mendukung, tapi alhamdulillah tuh mulai taduh bang lah. Alhamdulillah aya pian dudukan di situ pahalanya teganal pedanan di rumah. As-sawab ala gadri ta'ab, pahala diukur berdasarkan susah payahnya pian. Nang di dalam kada kehujanan, nang di tanah ada kebasahan macam-macam, itu tak banyak pahalanya pada di sini. Insyaallah pahala pian lebih banyak. Tapi tuntungkan acara, jangan boleh dahulu. Hadirin sekalian rahimakumullah, malam hari ini kita menambah keberkahan, bertabarruk dengan membaca dan mendengarkan sebagian riwayat hidup Al-Imam Al-Kutub Al-Wasil Al-Musil At-Tagi Sayyidil Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, pengarang Maulid Simtud Durar atau Maulid Habsyi, yang baru saja kita dengarkan tadi pembacaan maulid beliau. Wulida radhiyallahu anhu bi baldati Qasam, dilahirkan Al-Habib Ali Al-Habsyi di negeri Qasam. Yaumal Jumu'ati, pada hari Jumat, li arba'in wa ishrina madad min Syawal, 24 Syawal, sanata tis'in wa khamsina wa mi'ataini wa alfin minal hijratil Muhammadiyah, pada tahun 1259 Hijriyah. 1259 Hijriyah. Min abawaini karimain, dari dua orang tua yang mulia, huma, yaitu keduanya, waliduhul imamud da'i ilallah Muhammad bin Husain Al-Habsyi, muftil haramain asy-syarifain. Abah Sidin ngarannya ad-da'i ilallah Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Beliau dulu dilantik menjadi mufti di tanah suci Mekah dan Madinah. Safara ilaiha lid-da'wati ilallah, beliau berjalan atau bermusafir atau berhijrah ke kota Mekah itu lid-da'wati ilallah, untuk menyampaikan dakwah Allah yang disampaikan kepada manusia, untuk mengajak manusia kepada Allah. Imtisalan, karena menjunjung, li amri syaikhihi, perintah guru Sidin Al-Imamil Azim Abdullah bin Husain bin Tahir. Jadi Sidin berpindah ke Makkah atas mandat atau perintah daripada gurunya. Gurunya Habib Muhammad Al-Habsyi Al-Kutub Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang kitab Sulamut Taufiq. Ikam Muhammad Taib alih ke Makkah. Di Makkah tu ikam berdakwah, inggih guru. Nah, sudah itu masih perintah guru, merupakan kunci kebahagiaan dunia sampai akhirat.
Guru ridho, kita berdiam di sana, lah kasih berdiam di situ. Nah, makanya orang nambah guru itu sebujurnya tidak memerlukan istikharah lagi. Sebujurnya kayak itu. Orang yang sudah bisi guru, apa jar guru, ya sudah. Guru ulun kawin dengan siapa? Dan si Ano sudah kawin nih. Palalai, makasih din jujurakan pulang. Kehendak aja bang. Itu suruhan guru kada perlu istikharah lagi. Anu guru we ulun istikharah dulu nah anak memilih. Nah ini murid kada beadab ngarannya. Murid nambah adab itu sami ana wa ata'na lawan guru. Guru ikam kawin lan si anu je inggih guru. Kawin ni ranai. Apa orangnya bungas mangararangga pulang potongan. Sarap belangkap sudah. Ya ngerti aja kanak mangarangga nih. Ngerti bener leh kanak weh ini lain kayak kanak bahari. Tahu bener kanak weh ini. Nama asih perintah guru. Akhirnya Sidin pun berpindah ke Makkah sana. Wa ummuhu as-sayyidatu syarifatu salihatu al-afifatu da'iyah ilallah as-syarifah Alawiyah bintu Husain bin Ahmad al-Hadi al-Jufri min dzurriyyatil Habibi Abdurrahman bin Muhammad al-Jufri. Adapun mama beliau Hubabah Alawiyah bin Husain bin Ahmad al-Hadi al-Jufri, keturunan al-Jufri. Jadi abah marga al-Habsyi, mama keturunan al-Jufri. Kedua-duanya marga ini jalur Sayyidina Husain. Nah ini habaib kita di Indonesia paling banyak keturunan Sayyidina Husain. Adapun turunan Sayyidina Hasan ada tapi sedikit. Yang paling banyak mendominasi di Indonesia itu keturunan Sayyidina Husain, anak cucu Nabi yang kedua setelah Sayyidina Hasan, Husain. Nah ini paling banyak menurunkan keturunan yang ada di Indonesia khususan. Padahal anak Sayyidina Husain itu yang menurunkan keturunan cuma seikung, yaitu Imam Ali Zainal Abidin. Yang lainnya meninggal dunia berarti. Waktu tragedi di Padang Karbala, semua anak-anaknya Sayyidina Husain dibantai, termasuk Sayyidina Husainnya di dalam pembantaian 10 Muharram di Padang Karbala. Nah yang hidup cuma Imam Ali Zainal Abidin. Itu pun asalnya hendak dibantai juga. Waktu sudah hari pembantaian itu Sayyidina Husain dibantai, itu anak Sidin Ali Zainal Abidin ini garing, diam di dalam kemah, di dalam tenda, nang mangawani pembantu bibinian, nang mangawani maharagu. Sidin lagi halus masih masuki oleh prajurit, hendak dibunuh. Sewaktu hendak dibunuh, pembantu mau ucapi, para prajurit, ikam ni lalakian, ikam ni kesatria, di mana maandak harga diri ikam kalau ikam membunuh bibini, ikam membunuh orang rahat garing. Mana harga dirinya ikam jadi prajurit? Diucapi kayak itu, kada jadi bunuh. Keluar. Akhirnya Imam Ali selamat. Nah inilah kemudian yang menurunkan keturunan Sayyidina Husain, satu-satunya anak Sayyidina Husain. Makanya semuaan keturunan Sayyidina Husain itu pasti imbah bin siapa aja pasti ke atasnya Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali wa bin Fatimah Az-Zahra binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu wae terus bacaannya, karena memang Ali Zainal Abidin aja nang seikungannya menurunkan keturunan. Itu nang banyak di Indonesia, keturunan Sayyidina Husain. Dan habaib yang resmi itu pada saat ini mereka para habaib mengamanahkan pencatatan nasab mereka kepada maktab daimi. Maktab daimi, Arabnya daimi. Maktab inilah yang dipercayakan oleh para habaib untuk mencatat data statistik mereka. Mulai dari beliau-beliau sampai ke Nabi Muhammad, bahkan diberikan kartu atau model kayak kita KTP kan, dapat KTP, kartu tanda pengenalnya, itu semuaan dipercayakan kepada maktab daimi. Bahkan para habaib kita mengatakan selain daripada maktab ini kami tidak bertanggung jawab. Jadi kalau ada habib yang mengaku-ngaku, orang mengaku-ngaku jadi habib, membawa maktab lain pada daimi, nah ini kehabibannya diragukan, belum bisa dinyatakan sahih. Nah, jadi hati-hati aja pian, ngaku jadi habib nih nyaman aja. Hendak ulun nggih hendak ngaku payo aja. Ya kalau ulun
bisa berceramah pulang kan. Aku jadi Habib, wah percaya asli caya orang. Ada batah kali. Ada gede gune juga nang mak kaku-kaku nang kayak itu. Ujung-ujungnya wah diburuk tuh tabungkar juga. Nah kayak itu tuh. Jadi ini disuruh oleh Ketua Rabithah Alawiyah kepada para pendakwah, kepada para ulama mengingatkan ini kepada masyarakat. Artinya mun ada orang bakaku-kaku jadi Habib, boleh kita meminta tanda pengenalnya. Bukan soal adab, bukan. Kita mencari itu supaya membuktikan bahwa ini Habib ini bujur apa kada. Bukan soal adab. Mungkin takutan, aku takutan jeneng ini Habib lo katulahannya mau katulahan. Kita batakon pian tuh bujuran ke Habib kadakah? Mau orangnya bujuran Habib kada pacang supan membadahkan abahku si anu, kaiku si anu, datuku si anu, pasti disambatinya sampai ke Nabi Muhammad. Itu mun orang asli. Tapi menang palsu, kamu wani-wani batakon katulahan nah. Udah wani nyambet bang, lo katulahan nah. Nah itu bang. Rumusnya sebuting aja kita orang awam nih bila datang orang bakaku-kaku jadi Habib, rumusnya sebuting bilanya mengaku jadi Habib bawai berjalan ke rumah Habib asli. Itu aja. Bilanya kedua nih, nah berarti diragukan kehabibannya. Ya biasanya Habib palsu tuh dua nih ke rumah Habib asli. Ya pacang tabungkar pangkedoknya. Lalu kedua nih ya. Pokoknya bila ada orang mengaku Bib gitu jalanan tuh kemana? Kau ada Habib si anu, aku awor. Ya. Esok bawai pulang. Beb kita berjalanan kau ada Habib si anu, aku sakit parut, macam-macam lah alasan panci lah, tumbus, rinjing lah, miris, ngapa-ngapa misalnya. Ini patut dicurigai ya, patut dicurigai ini Habibnya asli apa kada itu. Nah ini Habib Ali. Jadi Habib Ali dari jalur Abah turunan Al-Habsyi, dari jalur Umma turunan Al-Jufri. Kemudian Al-Habib Ali ini selama hidupnya beliau dididik wabil khusus oleh kedua orang tua beliau. Ketika ditinggalkan oleh Abah Sidin berdakwah ke Mekah, yang fokus mendidik Habib Ali adalah mamanya, Hubabah Alawiyah. Hubabah Alawiyah inilah yang mendidik Habib Ali sampai Habib Ali menjadi orang yang sukses. Bahkan ada sebagian cerita dari habaib kita, Habib Ali itu diancam oleh umahnya. Ali, ikam hendaklah diakui jadi anakku. Inggih ma ulun hendak benar pian ma akui ulun jadi anak. Kalau ikam hendak mama akui jadi anak, ikam wajib bertemu dengan Nabi Muhammad. Kalau belum bisa bertemu Nabi Muhammad, mama kada ma akui ikam anak. Habib Ali full tiap hari baca salawat menggadang lawan Rasulullah. Mimpi Habib Ali bertemu Nabi Muhammad, langsung berkisah ke mamanya, ma ulun sudah tamimpi Nabi Muhammad. Siapa nyuruh ikam bermimpi? Jawabannya, mama kada menghendaki bermimpi, mama hendak ikam berdapat beikung lawan Nabi Muhammad, baru ikam diakui jadi anak mama. Dintu maleh. Iya jawabannya. Berusaha lagi Habib Ali terus meningkatkan rasa mahabbahnya kepada Nabi sampai cintanya itu disambut oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pun berkenan becungol di hadapan Habib Ali sampai Habib Ali bisa berdapat baikung lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya rumahnya mengakui anak. Ini bukan tega tuh kada tega kada. Bukan artinya kada. Sallallahu alaihi wasallam. Kada gempangan lah Nabi Muhammad baikung. Kom ditempuhnya. Ya Habib Ali memberikan salawat. Siapa kata Habib Ali yang membaca Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillahi wa ala alihi wa sahbih, pasti melihat Nabi Muhammad. Ditakoni orang, berapa Bib? Biar sekali kawa ikam melihat Nabi, asal rasa cinta ikam luar biasa lawan Nabi. Oh berarti kesimpulannya apa? Bukan salawatnya itu, tapi rasa dalam hati ini nampacang menamuakan kita lawan Nabi Muhammad. Biar salawatnya banyak, tapi dalam hati rasa cinta masih mangkal, kada mau tetamu. Nah, rasa cintanya
nang luar biasa. Akhirnya kawa Nabi Muhammad becungol barang di dalam mimpi, becungol di dalam mimpi itu sudah syukur lawan kita nih kan kayak itu Habib Ali lah. Jadi sehingga beliau itu disebut wasil musil. Wasil sidinnya sampai kepada Rasulullah, kawa menemui melihat baikung Nabi Muhammad. Wasil musil, kawa menyampaikan orang kepada Rasulullah. Kada barataan guru kawa menyampaikan orang lain kepada Rasulullah. Sidin misalnya sampai kepada Nabi Muhammad, kada berarti kada kawa difaham juga sidin harus bisa menyampaikan orang lain, belum tentu. Kada barataan orang alim kawa jadi mursyid, kada barataan orang alim. Bahkan Syekh Abdul Qadir Jailani menyebutkan ada ciri, 3 ciri orang kawa jadi mursyid. Ada 3 ciri yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir Jailani orang kawa jadi mursyid. Kalau nang 3 nih kada bisa jadi mursyid. Pertama kata Syekh Abdul Qadir Jailani, orang yang ditunjuk Allah jadi mursyid, ia diberikan ilmal ulama, ilmunya para ulama. Mun bahasa kitanya, inya nang paling alim di kalangan orang-orang alim. Berapa banyak orang alim, inya nang paling alim, inya nang paling menguasai ilmu di atas ilmu-ilmu orang alim yang lain. Yang kedua diberikan siyasatal muluk, mengerti politik dan pemerintahan. Itu orang jadi mursyid pian. Jangan pian kira orang jadi mursyid kada paham napa-napa urusan pemerintah. Mengerti sidin, politik pemerintahan dikuasai oleh beliau, walaupun beliau kada suah sekolah di situ. Siyasatal muluk diberikan Tuhan langsung ke dalam batinnya. Lihat guru sakumpul tuh. Pernahkah kita mendengar sejarah guru sakumpul sekolah SD? Kada ada. Sekolah SR kada ada. Kuliah kada ada. Guru sakumpul sekolah cuma di Darussalam mengaji lawan ulama-ulama nang lain. Kada ada sekolah napa-napa. Tapi lihati beliau. Beliaulah yang mengatur pemerintahan. Beliaulah yang mengatur perpolitikan. Beliau mengerti. Kada kau dibungulan nih biar. Itu ngarannya siyasatal muluk, diandaki Allah dalam batinnya. Dalam batinnya beliau diandaki siyasatal muluk. Kada berataan orang kawa kayak itu. Nah sehingga Habib Ali mengatakan yang sebetul-betulnya jadi pemimpin itu ya kami. Kami kata Habib Ali. Karena buktinya para pemimpin datang kepada kami, minta doa, minta nasihat lawan kami. Jadi sebujurnya yang menyetir pemerintahan itu kami, bukan presiden, bukan gubernur, tapi kami nang memimpinnya. Nah kayak itu sebujurnya. Jadi kalau kita melihat orang wali-wali itulah, masya Allah, orang-orang pejabat minta nasihat, minta jalan keluar lawan orang wali kan aneh. Menurut akal kan aneh loh. Mestinya sinang kada sekolah ngini bertukar pendapat lawan nang sekolah. Ini kada. Ini nang kada sekolah dimintai pendapat oleh nang sekolah. Lucu lah. Lucu. Tapi inilah sudah hukum dari Allah, ketentuan dari Allah. Beliau-beliau diberikan siyasatal muluk sehingga batinnya mengerti urusan perpolitikan, urusan pemerintahan. Kada kau dibungulani orang wali itu pian. Kada kau dibungulani. Dan buktinya banyak orang wali nang datang kawadah banyak para pejabat nang datang kawadah orang-orang wali. Kita pernah mendengar khobar dulu sewaktu Presiden Soeharto belum jadi presiden. Itu sudah ada khobarnya, Habib Soleh Tanggul sudah berucap ya, Soeharto rais hadal bilad. Soeharto pemimpin ini negeri. Oh kada mungkin jurang. Kada mungkin Soeharto jadi presiden sebab Jenderal Ahmad Yani masih ada. Jenderal-jenderal nang luar biasa masih ada. Kada mungkin Soeharto nang apa ngini nang kostrat ngini di bawah. Kada mungkin ngini jadi presiden. Tapi karena ilmunya orang wali sudah tahu berataan, tiba-tiba ada G30S, gerakan 30 September PKI, diculik para jenderal-jenderal termasuk Jenderal Ahmad Yani, gugur meninggal dunia di tangan bubuhan gerakan 30S. Untuk menumpas PKI, Soeharto yang memimpin kendalinya, semuaan Soeharto memimpin. Sampai akhirnya beliau pun setelah lengsernya Soekarno, beliau naik jadi presiden. Hebat. Siapa yang bilang dahulu? Habib Soleh Tanggul.
Berarti Habib Soleh mengerti siasatal muluk, diberi Allah Ta'ala mengerti urusan perpolitikan, urusan pemerintahan. Kada beretan orang kawa kayak gitu pian, kada beretan orang kawa kayak gitu. Bahkan disambat berdahulu sudah, ayo orang-orang wali itu kayak itulah. Kamu ini jadi bupati anu wae kena, wah tahu dah sih den, ini napa cang jadi bupati Amuntai si anu kena, napa cang jadi wakilnya si anu kena, karena sudah tahu dah orang wali itu. Lain kayak kita behebel, nah kita ini behebel wara untungan. Orang wali kada kayak itu. Yang ketiga, diberikan hikmatal hukama, diberikan hikmahnya para ahli hikmah. Bila tiga nih tak kumpul, nih orang kawa jadi mursyid. Kalau tiga nih kada ada perai, kada kawa jadi mursyid pian. Mumursitan bener ya. Nah, ngarannya mumursitan tuh awadayan, sesamaannya kada rumahan, mumuturan, incaan, kada asli kada. Itu orang jadi mursyid. Ada Habib Ali, lihat di Sidin. Sidinnya sampai kepada Nabi dan Sidin pun kawa menyampaikan orang lain kepada Nabi. Ya, buktinya murid-murid Habib Ali rata-rata sampai kepada Nabi Muhammad disampaikan oleh Sidin. Siapa contohnya? Al-Imam Qutbul Farad wa Jamilul Awsab Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segap As-Segap, sahib Gresik, Jawa Timur. Habib Abu Bakar Gresik jangankan memimpin Nabi Muhammad, langsung baragap lawan Nabi Muhammad, bahkan hidung bersampuk hidung dirasakan oleh beliau dengan Nabi Muhammad. 15 tahun di dalam kamar khalwat, disitulah beliau rancak dielangi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, wa'anaqhuna baragap awan Rasulullah. Baragap Habib Abu Bakar Gresik. Tembus sampai ke Nabi Muhammad, kawa berdapat baikung. Siapa menyampaikan? Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Kan kada kegempangan. Habib Ali nama nyupirnya. Sampai anak murid beliau kepada Nabi Muhammad SAW berkat disopir oleh beliau. Anak-anaknya beliau rata-rata jadi waliullah, rata-rata jadi wali. Cucunya beliau jadi wali pula. Di antara cucu beliau Al-Allamah Al-Habib Muhammad Anis bin Alawi bin Ali Al-Habsyi. Habib Anis yang meninggal tahun 2000 berapa? 2004 kah? 2004 rasanya lah. Allah 2000 berapa lah? Kurang ingat ulun nah. Ada yang ingat? Ulun kada ingat nah, kurang ingat lagi. Ada ingat ulun nah. Itu Habib Anis, masya Allah, cucunya Habib Ali, luar biasa alimnya pian. Bahkan Habib Anis ini orang yang apa namanya, di samping alim, allamah, mudah bergaul. Walaupun beliau ulama besar, orang baparak lawan Sidin kayak apa yo, kayak kada aasaan kayak itu baparak lawan Habib Anis. Habib Anis orang yang selalu memperhatikan keutamaan apa namanya nih, kepuasan para tamu yang hadir waktu haul Solo. Habib Anis itu bila sudah haul Solo itu beliau pasti masuk dapur. Masuk dapur apa? Merasai nasi kebuli. Merasai nasi itu dirasai nyaman apa kada. Bila kada nyaman jangan disurung. Itu Habib Anis. Memuliakan benar lawan tamu. Karena memuliakan tamu ukurannya keimanan. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa beriman lawan Allah, beriman hari kiamat, hendaklah memuliakan tamu. Tamu dimuliakan. Tamu adalah raja. Dasar bujur dijadikan raja, tamu tuh duduk dinyamani kan kayak itu, disediakan tempat. Nah ini raja, sedangkan tuan rumah ini sayyidul gaum khadimuhum, ini naang patuanannya nang di sini, nah ampunnya nang ini jadi pembantu. Ini tuan rumah ini jadi pembantu kita malam ini, pembantu kita disediakan duduk nyaman-nyaman, rumahnya dihias, disediakan kambang wawangian, sarubung disediakan. Ini sayyidul gaum khadimuhum, sedangkan kita nang datang nih jadi raja. Beliau menjamu tamu, ini bagian daripada kesempurnaan iman beliau. Demikian pula kita, tatkala tamu datang ke rumah kita muliakan, kita jamu dengan sekemampuan kita. Ulun pernah mendengar ada salah satu ulama besar yang saat ini jadi ulama besar. Itu dulu mamanya miskin, tapi bila datang tamu harus minum banyu begula. Dalasan bejual piring, yang penting kawan nukar gula. Wah ini anak Sidin jadi ulama besar.
Karena ketujuh menjamu orang alim, ketujuh menjamu buhan habaib, ketujuh menjamu tuan guru, akhirnya anaknya Wayahini dijadikan Allah ulama besar. Tidak ada orang yang tidak mengenal beliau, semuanya mengenal kepada beliau ulama besar tersebut. Bahari mamanya bila tamu datang berjual piring gasan nukar gula lawan teh demi menjamu tamu. Kada gegempangan biar jamu tamu. Apalagi rumah kita ini rancak dinaiki tuan guru, rancak dinaiki habaib, ini surga dunia sudah. Masya Allah, kita ada memiliki kenalan-kenalan di daerah-daerah tertentu, sugih orangnya, dilayani benar tamu-tamu ini ke rumah sidin. Pokoknya tuan guru manapun pasti suah singgah di rumah sidin. Habib manapun bila lalu di daerah situ pasti singgah di rumah sidin. Itu dilayani, makanannya nyaman-nyaman, keguringannya nang nyaman, kamar mandi nyaman, bulik disangui duit pulang. Beritaan kayak itu. Paling dikit sidin nyangui duit, muntuan tuan guru parak 1,5 juta. Bila ke rumah sidin tuh. Paling dikit, apalagi nah Habib-habib nan jauh-jauh. Itu disangui sidin asal singgah di rumah sidin. Maka dilayani pulang sidin kada meninggalkan kemana-mana sebelum tamu tuh bulik. Luar biasa orangnya pian. Bahari miskin sidin. Tapi amalan sidin ketujuh menjamu tamu. Itu tuh. Sampai dipasani perguruan sidin ikam bila sukses tamu dijamu lah. Ketujuh jamu orang. Insya Allah ikam sugih tarus. Wah ini jadi bos sidin. Bahari rumahnya kebakaran, dimakan api, habis bangkrut, hutang miliaran. Hutang miliaran, lunas. Setelah itu gurunya mengarahkan beliau, ikam amalakan menjamu tamu, khususon tuan guru dan habaib. Diamalkan sidin sampai wah ini jadi bos orangnya. Dan Masya Allah, orang ngamuntai sini asalnya, tapi berjaya di benua orang lain. Kan hebat buat ngamuntai ini. Nah, ada kegempangan, jadi bos di benua orang. Ada juga ulun menemukan bos apa namanya sukih orangnya, itu menjamu tamunya luar biasa. Habaib, tuan guru, ketujuh bermalam di rumah sidin. Karena kamar sidin lebih mewah fasilitasnya daripada hotel. Hotel tuh mewah, lebih mewah lagi kamar sidin. Nih guru kamar spesial tamu, ulun tanding itu lebih mewah daripada hotel manapun. Lengkap fasilitasnya. Di kamar tuh disediakan macam-macam, ciki-cikiannya lengkap. Handak kopi, handak teh ada, mejanya duduk gasan ngeteh ngopi ada, lemari lengkap, kulkas, dispenser lengkap, pemandian nyaman, tinggal pencet panas dingin, kawah mandi, kolam renang ada di belakang. Nak betajun guru kawah aja. Nyamannya orang sugih nang ini, nang sugih patut dihiri itu nang ini, sugih nang pamurah. Ini sugih rumah pagar tinggi, bahkan cingan aja pagar kuyok pulang di muka seikong. Ini orang kampung kada suah tarasai kasugihannya. Ini orang sugih menyasaki benua wara. Sudah orang bapintaan urusan macam-macam bapintaan maulid. Berapa aja Jesiden? 20 pang orang rata-rata. Aku 15 Jesiden. Awak penyugihnya 15. Jangan aku sisanya mah bisakan berataan kan mah manis kasai juga. Nah gini ya Allah awak 15 kayak apa kisahnya? Di Habib Anis tuh Masya Allah lah menjamu tamu tuh luar biasa. Sampai Habib Umar itu dulu, Habib Umar bin Hafiz waktu datang pertama ke Indonesia, kalau kada khilaf tahun 94 lah, tahun 94 ke Habib Umar itu datang. Ketika Habib Umar datang ke Indonesia itu pertama yang dielangi oleh Habib Umar, Habib Anis yang pertama kali dielangi itu Habib Umar dengan Habib Ali Al-Jufri, masih anom-anom tuh beritaan. Pertama kali itu datang ke Indonesia karena meneruskan dakwahnya Al Habib Abdul Qadir bin Hamad Segab Jeddah. Waktu Habib Abdul Qadir sudah udur, Habib Anis datang. Ya Habib, siapa kira-kira yang meneruskan dakwah pian di Indonesia? Langsung Habib Abdul Qadir menjawab, Aina Umar? Aina Umar? Mana Umar? Umar nang mana jebuhannya nampian maksud? Umar banyak. Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibn Syekh Abi Bakar bin Salim. Jelaslah Habib Umar yang ditunjuk oleh Habib Abdul Qadir untuk melanjutkan dakwah Alawiyin ke tanah Indonesia ini. Habib Umar itu datang biasa tiap tahun kan bulan Muharram. Itu melanjutkan dakwahnya Habib Abdul Qadir bin Hamad Segab Jeddah. Itu pertama Habib Umar datang ke rumahnya Habib Anis. Baelang ke Solo di wadah Habib Anis. Habib Anis menyiapkan jamuan besar-besaran. Saat itu bulan Muharram, Habib Umar puasa. Habib Umar puasa sunat. Mulai di
turun di Jakarta, Sidin puasa. Habib Ali Al-Jufri pun puasa. Di Solo disediakan oleh Habib Anis makanan nang nyaman-nyaman. Apa namanya, jamuan yang mewah, pokoknya yang paling nyaman sudah disediakan oleh Habib Anis demi memanjakan tamunya. Di sisi lain Habib Umar puasa. Tak datang khobar jam sekian makan siang, Habib Umar kira-kira datang, sediakan ya Habib Anis makanan. Sudah sedia makanan, tiba-tiba datang kabar, Beb, Habib Umar puasa. Apa jawaban Habib Anis? Kalau Umar bujur-bujur alim, inya pasti membatalkan puasanya. Itu jawaban Habib Anis. Kalau Umar bujur-bujur alim, lihati kena apa yang terjadi. Ketika kusurungi makanan, inya puasa, apa yang terjadi kena? Dilihatakan, ini Habib Novel nih saksinya nih, Habib Novel Lana Idrus. Disaksikan itu. Tahak datang Habib Umar, langsung jadi surungi oleh Habib Anis, disurungi. Apa yang terjadi? Habib Umar makan. Padahal Sidin puasa. Hari siang tuh langsung Sidin membatalkan puasanya. Habib Ali Al-Jufri nihat Habib Umar makan juga Sidin. Paguruan makan apa lalai makan? Jangan bisa-bisa pada paguruan. Paguruan guru-guru kada puasa kah guru? Oh. Kisah nang menagur pulang nih. Gawian guru tuh ada hikmahnya pian. Habib Ali kada banyak pikir, langsung empat makan juga. Nah, jajar Habib Anis kan, mana Habib Novel, kamu lihat ini Umar bujur-bujur alim. Bujur-bujur alim karena ada sabda Nabi laisa minal birri as-siyamu fis safari. Itu Nabi waktu bertemu suku Himyar, Nabi membacanya dengan kalimat laisa minam birri am siyamu pim safari. Karena suku Himyar kada bisa nyambat nyambat alhamdu hamdu, ar-rahman rahman, ar-rahim rahim. Kayak itu nyambacanya. Nya kada bisa nyambat alif lam, kada bisa janya. Alhamdu hamdu. Waladhdallin walam dhallin. Ini dasar kayak itu. Nabi waktu bertamuan suku Himyar, Nabi membaca laisa minam birri amsiyamu pim safari. Kalau dibahasakan ke Arab yang normal, laisa minal birri as-siyamu fis safari. Tidak dinamakan kebaikan berpuasa dalam perjalanan. Puasa sunat maksudnya. Habib Umar waktu disuguhi makanan oleh Habib Anis, beliau membatalkan puasanya. Karena ini menyenangkan hati orang yang menjamu lebih utama daripada mempertahankan puasa. Wah, langsung Habib Umar buka. Oh, Habib Anis lihat bujur-bujur alim Umar nih. Kealiman Habib Umar diuji oleh Habib Anis Solo. Diuji pian. Orang bahari itu ketujuh mau uji. Naudzubillah kita naudzubillahi min dzalik lah. Diuji orang takutan kita, diuji orang. Ya orang-orang bahari itu ketujuh mau uji, kadang-kadang pendakwah ini diuji apa kesaktian. Kan kayak itu tuh orang bahari, kayak Dato Abbas kan, bahari kisahnya tuh Dato Abbas di Wasah Kandangan itu diuji buhan kandangan waktu datang ke kandangan diuji langsung. Kamu hendak berdakwah di sini apa kebisaan? Kami di sini alih hati mana tak paring pakai tangan buhan kandangan bahari. Kadang mah lebih yo kadang inilah pakai tangan nih guru aja gergajinya dipingkuti di tangan kada pakai gergaji langsung pakai jari jina natak paring toh set kak paget paring set paget. Apakah bisaan pian bung kita karena uji nang kayak itu ngeder pian udah kegempangan Dato Abbas kada napa aja sih den buhanmu itu aja kah bisaan buhannya mun bisa ngitukin pian harat dah. Ada Sidin bisi tongkat napa nang kayak tagana lah kayak mikrofon kayak ini kan wasi sebukuan ya nang wasi itu tatak Sidin pakai jari ji tak krop paget wasi nah jebuhannya banget pada kita ini ranai ya berarti itu orang bahari biar jaga kita diuji nang kayak itu bang ngangal rai lagi orang bahari ketujuh mau uji nang kayak itu lah ya Allah. Dan kita nih mau diuji-uji nang kayak itu buka ora lagi. Apa jurang kebiasaan masuk ke benua kami ini. Makanya ngalih bener pian lah. Parlu juga paparutan tuh beisi. Parlu juga. Enggak ada beisi paparutan ya Pak.
kosong parut dede lalu paparutan perlu juga beisi paparutan tuh perlu ya. Paling nyaman ilmu tuh ilmu basulisih itu paling nyaman, artinya orang hendak menentang kada tetamu. Nah ilmu basulisih itu paling gampang jauh orang tuha bahari sod lawan dot itu ilmu basulisih. Suah lah tetamu sod lawan dot tergabung jadi satu, udah mau biar udah mau bila seikung sod kita dot atau orang dot kita sod ya udah pian hendak mantes tuh hayam besaong. Nah rame hayam besaong kok besaong. Nah pian pandang seikung sod seikung dot pian pandangi hayam tuh itu seikung itu maleh seikung sod seikung nah aja hayam bukahan ampihnya bakal he inya anu rasok beturang tadi main batin nih lah nya kada bisa main kada mau kena aja pian nya main batin ngene tak sot seikong dot buka hayam tadi dijadi bakal lahi lagi itu nyaman ilmu basulisih itu. Orang hendak menghantam kita ada jadi lalo, orang menjaga kita di jalan sebelah, jadi kada mau tatamu gitu. Nah cuma ini dipakai saat-saat genting. Mun di aruhan jangan dipakai, di aruhan ya nah tukang suruh ngigengan kada melihat napa aja ayo ja aku napa ada leh kau jurang napa mun makai ilmu basulisih lu taliyong ngagengan apalagi orang bagi jaket ben jangan hendak pakai ilmu basulisih anda bacaan dapat duit. Nah itu turunan Habib Ali tadilah. Habib Anis tuh cucu tuh jatuhnya alimnya nang kayak itu luar biasa. Tengah 11 sedikit gila tadi 10 bang ceramah tadi sejam dah berarti sejam dah. Nah ada kerasaan sejam nih pang waktu kita nih behan kah sedikit lagi nah ini Habib Ali ini luar biasa benar orangnya sidin. Wa kana radhiyallahu anhu min ajallil muhibbin li jaddihi sayyidil mursalin fi zamanih. Adalah Habib Ali Al-Habsyi ini ajallil muhibbin, orang yang sangat-sangat mencintai li jaddihi sayyidil mursalin, bagi kakeknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Habib Ali ini luar biasa mencintai. Muhibbin ini kan orang yang mencintai. Kalau mahbub itu orang yang dicintai. Makomnya Habib Ali ini memang muhibbin dulu, akhirnya diangsuli Nabi jadi mahbub. Ya kita nih muhibbin juga, menjalani jalan cinta, tapi cinta kita belum dibalas oleh Nabi Muhammad. Cinta kita belum ditampayakan balasannya langsung dari Nabi Muhammad, belum dapat khobar kita nih. Kita cuma mengaku cinta. Cintakah lawan Nabi? Cinta. Tapi apakah pasti kita dicintai oleh Nabi? Belum tentu. Ya cinta secara umum Nabi memang cinta kepada umatnya, tapi secara khusus nang kita kehendaki itu Nabi secara khusus mencintai kita, ada perhatian khusus Nabi Muhammad dengan kita, itu nang kita kehendaki. Habib Ali luar biasa mencintai Nabi bihaitsu innahu yastaghriqu katsiran min awqatihi fi dzikrihi wa madhihi was salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, sampai Habib Ali itu tenggelam pada waktu-waktunya menyebut Nabi, memuji Nabi, bersolawat kepada Nabi, hatta annahu radhiyallahu an, sampai-sampai beliau yajtami'u bihi katsiran fil yaqadati wal manam, berkumpul dengan Nabi baik dalam keadaan waktu jaga ataupun dalam keadaan guring. Wahiyya min a'damil karamah, inilah karomat yang paling ganal, allati yakhtassu bihallahu ba'da awliyaihil kiram, yang mana ini hanya dikhususkan oleh Allah kepada sebagian wali-walinya. Kada berataan wali kau mendapat baikung wan Nabi, hanya sebagian daripada wali-wali nang kau mendapatkan demikian. Nah Habib Ali kemudian diilhami oleh Allah untuk mengarang sebuah maulid yang di dalamnya beliau mengungkapkan betapa kecintaan beliau kepada Nabi Muhammad. Tepat umur 68 tahun Habib Ali mengarang maulid yang dinamai Simtud Duror. As-simit artinya untayan, ad-duror mutiara-mutiara, untayan mutiara-mutiara. Simtud Duror yang kita kenal dengan Maulid Habsyi itu dikarang oleh beliau umur 68 tahun. Beliau menulis Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh al-wadhihi burhanuh dan seterusnya.
sampai maulid itu mendapatkan restu daripada Nabi Muhammad SAW. Sampai kita pernah mendapatkan khobar dari seorang habaib yang membacakan kalam Habib Ali. Kata beliau, ya Ali, ketika Habib Ali bertamuan dengan Nabi Muhammad, Rasulullah mengatakan, ya Ali, a'maluka wa a'malu ashabik magbulah. Amalan engkau dan amalan sahabat-sahabat atau orang yang mencintai engkau diterima oleh Allah. Ini khobar yang sangat-sangat luar biasa. Maka kita mendekati Habib Ali, kita memaraki Habib Ali, kita menuruti gawian Habib Ali, itu jaminan dari Nabi diterima oleh Allah. Diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita ini yang kita unting nah. Kita amalan seorang belum tentu diterima, tapi kalau kita menuruti amalan Habib Ali sudah pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab khobar daripada Nabi tadi. Nabi memadahi Habib Ali, ya Ali, a'maluka wa a'malu ashabika magbulah. Amalan engkau, amalan sahabat itu maknanya banyak, termasuk orang yang mencintai Habib Ali, amalan seperti amalannya Habib Ali magbulah, diterima oleh Allah. Ini harapan kita berataan. Kita melakukan maulid habsyi, mudahan samawan Habib Ali diterima juga. Bahkan Habib Ali memasangkan khobarnya, mengkhobarkan kepada kita bahwa maulid beliau akan membuat orang cinta kepada Nabi Muhammad. Wa maulidi hada, kata Habib Ali, intasyara finnas, maulidku ini menyebar pada manusia. Tersebar maulidnya Habib Ali. Waba yujammi'uhum 'ala Allah, waba yuhibbuhum ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waba itu bahasa Hadrami, bahasa orang sana. Bahasa Arab normal wasa. Wasa yujammi'uhum, kayak itu bahasa nang kita belajar normal Arabnya. Waba yujammi'uhum. Kalau di Arab normal wasa yujammi'uhum. Waba yuhibbuhum wasa yuhibbuhum. Kayak itu. Selagi akan mengumpulkan mereka kepada Allah, selagi akan membuat mereka cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Ini maulidku, kata Habib Ali. Dasar benaran maulidnya Habib Ali ini ternyata membuat orang-orang cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Paham kada paham tetap ketuju wan Rasulullah. Ketuju baca maulid, padahal kada mengerti kada. Tahu nirang, tahu lah jura artinya. Tahu aku aja, tapi ketuju baca. Itulah sirna ada di dalam kitab maulid Habib Ali tersebut. Luar biasa benar pian. Bahkan syair-syairnya Habib Ali mengungkapkan tentang betapa cintanya beliau kepada Nabi Muhammad. Luar biasa kecintaan beliau kepada Nabi Muhammad, sampai sidin karindangan terus kepada Nabi Muhammad. Idza alimal usyaku da'i fakullahum. Apabila orang-orang yang asyik mengetahui akan penyakitku, katakanlah kepada mereka, fa inna liga ahbabi qalbi dawa'uhu. Kada ada tambahnya orang garing hendak batamuan kekasih itu, kada ada tambahnya kecuali batamuan. Bila imah batamuan ampiham garing. Makan kada mau, guring kada mau, menggandang ya yang beb. Coba batamuan, mau toh langsung makan genjong, guring janak. Han, inya batamuan kena karindangan pulang. Sebagaimana Qais lali lawan Laila, dikulilinginya si jidar dinding rumahnya Laila, dipusut-pusutnya dinding rumah Laila. Aku aja Qais kada musut dinding kada, nangku pusut orang nang di dalamnya. Nang dibayangakan ini makomnya Qais, makom pengrasanya tuh zauk syauk, rindunya luar biasa kepada si Laila. Pusut-pusut dinding Lailanya ada dindingnya nanti pusut sama aja Qais. Ya dinding ya nanti dalam. Ayo tambus pandang beturan. Itu bang sudah. Mau orang mahir tambus pandang nang kayak itu tuh rame pian. Rame makanya di Samuda itu, di Samuda Sampit itu ada orang wali ketujuh diam di padang tagah. Saya kira gila. Ada orang wali ketujuh diam di padang sunyi. Waktu sidin badiam di tengah orang banyak, sidin memedahkan kadarami. Waktu diam di padang tagah, di padang sorangan badiam, nyamuk bepurut di situ. Sidin situ mulah pondok, mulah ladang, mulah rurumahan halus, badiam di situ. Guru,
Napa hakonnya di sini? Rami ya sidin. Nah, raminya tuh kita kawan memaham. Berarti sidinnya orang tembus pandang. Itu di Samuda. Nama beliau Kiai Haji Asri bin Haji Onder. Ini salah satu dzurriyyat Datuk Kalampayan yang ada di Samuda Sampit sana. Samuda jauh lah. Samuda tuh mulai ujung Pandaran 40 kilo. Samuda tuh banyak buaya pian. Kalau pian ke tengah pulaunya tuh buayanya banyak. Buaya asli nih, lain buaya darat kada. Buaya banyu. Wah, di sana tuh bila di pulaunya tuh pian bisa melihat buaya naikan. Bih, ada kegembangan. Maka kapal kita nih hendak nyebarang ke makom sidin tuh kapal menyeberangi sungai. Sungai itu bertembusan muharanya ke laut ujung Pandaran. Nah, kita sebarangi sungai itu dulu. Maka banyak buaya nih. Banyak buaya di pulaunya situ, para pulau situ. Tak kita nyebarangi. Masuk ke sungai halus. Masuk sungai halus. Banyunya tuh mun ditamuasakan padih mata. Habang banyunya. Banyunya habang. Padih mata. Berkubur di situ. Berdiam di situ menyaurangan rumah. Hakon diam di situ sidin. Waktu ditakoni itu tadi jawabannya, kenapa pian hakon di sini guru? Rami je sidin. Padahal sorangan, padahal padang nyamuk, padang nior berataan padang tanggah. Kadada napa-napa, urang kadada, jawabannya rami. Hana itu tuh, kenapa maka rami? Urang tambus pandang. Coba mun seorang itu, rami lah di sini. Ada aja. Nyata aja, kada mau mahir rami bang di kota. Orang diem di padang tanggah rami, betul orang nang di kota tuh orang kada rami. Menyaurangan tuh rami, inya berduaan lawan kekasihnya rami. De kita nih kada bisa merasakan nang kayak itu. Lalu kada rami ya. Ada rami aja sorangan sini jar. Padahal namanya orangan ini rami. Ini hati orang rahat berpacaran tuh kan. Bararayuan itu. Kehendaknya ini aja berduaan. Orang lain kada boleh ada. Bahkan sampai diucapkan dunia hanya milik kita berdua. Awak naik bija, amok tukang bija, gulung tukang bija langsung. Mun dunia milik buhanmu berdua, aku mana mandak aja tukang bija. Sarek tukang bija, wah bener aja tukang bija kau nih. Nah, itu orang rahat berayuan tuh rami itu rami berduaan pada orang banyak. Itulah, cuma nih nang dipahamkan ke Allah Ta'ala maksudnya, bukan ulun melajari pacaran kada. Nggak salah paham kena. Nah itu sidin tuh luar biasa benar. Ada amalan sidin luar biasa pian. Napa? Katujuh membantu umat Nabi Muhammad. Apa membantunya beliau? Apapun nang dijuali orang tukari sidin. Itu di higa rumah sidin tuh spesial ada gudang. Radio rusak, TV rusak, kalambu rusak. Ngapa-ngapana rusak juali orang. Guru hakon kah nukari radio kami berapa sidin? 100.000. Cuma rusak pangguru. Anda kasih tok, ya hakon nukari akan. Tukari sidin terus kada peduli rusak tetap tukari sidin. Itu amalan nang kada ditiru oleh kita. Kita bila menukar pasti nang baik. Sidin kada rusak kah radio tuh, TV apa kah, pokoknya jual aja tukari sidin. Itu amalan sidin pian, makanya bakar amat sidin. Sampai wah ini diziarahi orang, di pelosok kuburannya tetap dituntii orang. Han keberkahan sidin. Ini mau lakas pian jadi wali kayak itu. Jadi bila ada orang hendak minta tolong napa-napa, guru kon kanukare yuha. Yuha terus. Wah itu lakas jadi wali pian. Biar kada panahajud, biar kada penyalawat banyak, biar kada berzikir ribuan hari-hari, tapi kan tujuan nolongi umat Nabi Muhammad, lakas jadi wali. Itu akhir zaman nih jadi wali itu banyak orang jadi wali di akhir zaman kada panahajud banyak. Modalnya diantaranya itu tadi menolong umat Nabi, atau modalnya rancak dimamai bini, lakas jadi wali. Makanya syukur pian bisi bini pamamayan, syukur, disyukuri. Berkat bini rancak mamai seorang sabar lakas jadi wali. Kan kayak itu. Mendintu guru aja binian supaya laki jadi wali mamai ya hari-hari mahakon ha. Mahakon ha mamai ha situ. Cuma bilanya bebini bahasa jangan salahkan ulun. Soalnya laki ini bisa mencari kenyamanan di luar sana. Di dalam pina rasa kada nyaman, tak keluarnya mencari kenyamanan. Nang di luar bisa banget mak anyake kan. Nang di luar musut mah gini nyaman pada di rumah aja. Baik di sini aja aku pada di rumah. Nah ya nang ada bulik lagi tak. Lo datang, udah tuan guru ingoy tangis. Napa guru nang kene garung-garung abahnya kada bulik lagi. Jorang tuha bahari ada pang nyuruh je betungging tang lawang sarung ngarannya. Jorang tuha lawang tuh buka betungging. Oh abahnya bulik lagi. Mau tuh nya bulik jorang tuha.
orang Tuhan kayak itu hakun je betungging hintang lawang apa je orang betungging di lawang sakanya mah nyaru laki. Nah itu bagus juga pang kita wah inilah anu mun kawa sabar menyandang apa ngarannya nih mamayan bini sandang aja pian syukur dan rumusnya ujar rumus nih kebanyakan laki-laki yang baik pasti memiliki istri yang cerewet. Nah tatawa ini laki-laki yang baik di mata Allah di hadapan Allah karancakan memiliki bini nang cerewet. Karancakan pian laki-laki nang baik itu rumusnya tak dapat bini nang cerewet. Dan disitulah kuncinya rahasianya Allah Ta'ala hendak maulahnya jadi wali diandaki bini nang cerewet. Jadi bersyukurlah pian nang mana dapat bini muntungan, nang mana dapat bini cerewetan. Syukur tarima insyaallah pian lakas jadi wali. Nah itu Habib Ali nih kisahnya tadi layau jauh. Nah akhirnya meninggal dunia Habib Ali lah wa tuwaffiya radhiyallahu taala anhu diwafatkan beliau bisiwun di kota Siwun Dhuhra yaumil ahad duhur hari ahad 20 min Rabi'ul Tsani 20 Rabiul Akhir sanata 33 wa 300 wa alfin minal hijratin nabawiyah tahun 1333 Hijriyah. Wa dufina bi mahallihil ma'ruf dikuburkan di tempat yang sudah dikenal yaitu di kota Siwun wa yuqamu alaihi haulun fi hadat tarikh min kulli am dan dilaksanakan kepada atasnya beliau haul beliau tiap tahun pada tanggal yang telah ditentukan itu di hauli orang Habib Ali setiap tanggal 20 Rabiul Akhir itu di kota Siwun. Kalau di Indonesia haulnya haul Solo orang menyambetnya haul Solo jadi kayak Hamid Pasuruan bila haul Solo Rasulullah pasti hadir Rasulullah pasti hadir makanya biasanya orang-orang berebut hendak haul Solo itu umpatan haul Solo niat supaya dapat berkah Nabi Muhammad dapat berkah Habib Ali. Bahkan Habib Ali ini disebutkan menteri keuangannya Allah Ta'ala. Siapa hendak urusan duit nyaman para ki Habib Ali. Jadi kebanyakan ulama-ulama kita mengamalkan maulid habsyi dan itu memang bujur dunia diserahkan ke tangan mereka. Nah itulah di antara biografi sebagian daripada manaqib Habib Ali. Mudah-mudahan berkat beliau Allah Ta'ala ampuni semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan berkat Habib Ali Allah Ta'ala berikan kita umur panjang penuh keberkahan. Allah Ta'ala berikan kepada kita sehat wal afiat untuk ibadat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan semua hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat dengan berkat Rasulullah, berkat ahlu baiti Rasulullah, wabil khusus berkatnya Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf wan pian berataan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad wa bijahil habibi Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi urzuqna ru'yatan nabi sallallahu alaihi wasallam ورزقنا رؤية النبي صلى الله عليه وسلم ورزقنا رؤية النبي صلى الله عليه وسلم في اليقظة والمنام. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Taqabbalallahu minkum.